Báce aré yar age uggúa átiyar diyé to Bormaye. Báce hontú átiyar kinni dini. Honikka sabut di faribá, báce honikka to átiyar kinni di híyan. Military re ARSA re hátiyar der, hátiyar der tor mare sudibólla ari, tor mare sudibólla. Ó hálar fua hálar, bolodor fua bolod, tui ataiya, fataiya, i ha. Assalamu alaikum. Aijja 14 tarik, 4 mac, 2024. Aijja agilam boi onora muntun kissú information loiyóre Arkanor bútoror onorare kissú duar aros goríbolla hoi. Ar uggúa dhoóñr bolod goru loiyóre házir óiye onora muntun. Saudi Arobor mazé táke, onora behísse sinó munafik hísabe. Ítar ham ki, ítar has kabar ki, yián forottú zaiyóre añí onorare buzái diyum. Íte ki hoitó saádde yiáno fúnaiyum. Tóile agottún añárar Arkanor babote kissú information asé, iín onorare ekkána gorí zana dibar añár hók hísabe onorar muntun zana diyum. Tóile Busidongor mazé zennúa maramari óiye 12 tarikor din, híyalotí Ulape hoóde fara híyanor mazé Mog bagi góliyoré farattú basí basí morotfuain maiyafuain héndilla dóri dóri lizar goiddé dahá zar. Farar bútottun kissú báiyainde zanaiye, ítarar rekod nofúnaibolla mana asé, baade yó aró bout báiyainde héndilla hoói aiccé dé, héndilla asé. Tóile mor báiyain, decór baáre bútore zetará añára así, añára beggúne tarálla dua goríyum, Allah taráre musibottún uddár gorók héngorí. Tóile baade aró zaga bozaga héndilla farattú manúic giyé goi, baade kissú Mog bagi góli góli farattú manúic dóri dóri zargoi, tará bicí dhoror mazé asé. Tóile tarálla añára baár kúle zetará así, hétará bútottún duar aros goijjé añár báiyain, ze zentú faro héntu tarálla dua goríba. Baade arek hotá óilde, Mondhúr uttore zenná Ngakkúra buli hoiyóre fara asé, yiánor mazé ekkán nemre asé, nemre nga. Te nemre ngar mazé yar age híyan ekkán nemre bicí, óde nasiga military bout dhoilla department ókkole tará tákito. Ítara yóntu 2 3 din 4 din ódde military ókkol, ei nasiga ókkol, tará beggún neeli giyé goi. Neeli zonor fore ohónor mazé nemre nga híyan háli, yóntu 2 din age lóti tará nemre ngar mazé, Ngakkúrar mazé Mog bagi ókkol zaiyóre asróy loiyé. Tóile ohónor mazé tará híyan, zaga híyan Mog bagir óileyo soler, ehón Mog bagir ói giyé goi. Hás gorí añár torottú hotá ótarar ekkán úñciyar gorí diya zadde, añárar báiyain zennín Arakan Rohingya Salvation Army asé, hétarare úñciyar gorí diya zadde, tuáñrar fakor zukor mazé honódin zodi ke tarár muúntu foror, tarár asé de yián zana no tákibo hísabe, onorar muúntun e hotágan zana diya zar. Hás gorí yián óilde Ngakkúrattú uggúa báiye report diyé. Tóile Ngakkúrar farar mazé ohóm laci manúic asé, tará yó bicí dhoror mazé asé, kiyá? Yar age age yó Mondhúr mazé Busidongor mazé zaga bozaga hín military uggúa maribólla tará uggúa felan gorí diba. Tará military ókkol gáñçittú neeli zagói, Mog bagi zai góle. Baade ottú aiyóre military ye mariyóre fura di féle. Ibá uggúa militaryr hol, gala búa de. Mog bagi yián buzí no fare. Bar bar, bar bar itará gáñthi kella, Mog bagi kella military ttu gáñthi hári loi fare hoilé, í hári loi fare de no. Taráre kúciye military ye zaga di, ottú ai mari céc gorí diye de. Ohónor mazé Mondhúr uttore bout cánti mikká óil, maramari, Mog bagi loi military loi maramari ekkána gorí hom óil. Yá dahá zar de muúmikká abbar Mog bagi fira háibo de yián dahá zar. En óile añár Ruáingga koumottún bicí úñciyar táka foribó, hotúnor mazé hondilla hísab nai de híyanolla buli. Tóile ó báiyain, yián óilde Arkanor úñciyari report. Onoráre areggúa bolod goru anní hoiyé dé, bolod goru hoói no farir. Dóla fañça hodún no bebek bebek goré dé, endilla uggúa fañça soón loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Tóile e fañça báiye ki hoitó saádde, ki hoibó dé koumoré, yián onorár muúntun tulí dóriyoum, fúañti fúañti aññí kessú juafó diyum. Íte honó gom hazor hotá hoiyé dé eén noó. Ite óilde, itar nam óilde Bokkor. Itar gór óilde Mondur uttore zennán doriyar hañsar mazé, Kúlabil buli hoó. Kúlabilor ite. Itar baforé maincé fañça tol hoilé siné. Itará fañça tolor fua hoó. Tóile aññí itaré hoiyúm dé dóla fañça, bura fañça. Fúniso, ite ki hoitó lagedde, koumoré kessú hotá hoiyé, onorá ekkána gorí fúno. Baade aññí fúañti fúañti juab kessú diyum, onorá fúni faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. 2024, 3 mac, 13 tarík, cónibar. Hás gorí añára Ruáingar ziín midiya asé bái, ena, 13 tarík niki? Cóna uzur uggwá kura sura asé, Abul Kasim ne. Kuñre cóor dekké hom gorí hotá hoó de midiyar mazé. Jozira midiya honnila cúndor midiya. Arabiyar hóbor só, Bangladecór midiya ókkolor hóbor só, honnila midiya, honnila cúndor. Yar Ruáingar midiya kella kutta kuñre hoijja de fán. Hé, Ruáinga midiya kutta kuñre hoijja de fán. Abul Kasimor nam dóijjos de tui. Tui gaa diyos né bolod gorur fua bolod goru. Tui tor maa de mori giyé goi, tor maar hoboror hañsat zaiyóre fusár goríbi de, tui sóiyi ki tor bafor fua, náki tor bafor fua noó? Zodi ki zodi tui tor bafor fua óti bóli tui Saudi Arobot de zaga yíanor mazé zaiyóre tor bafore tui rastar hañsa hañsa horot maga noditi. Ek lombor hotá óilde, tui hottór fañça solor fua de yían añárar fura koumottún zainno ói giyé goi mor báiyain. Onoráttu zainno ói giyé goi noni. Ite barbar, barbar zoura de yían sinno de. Ite ze Abul Kasimor nam dóijje, Abul Kasimore nosine de hozon asé? Onorá añí fotó dahái diba. Abul Kasimore añára Ruáingar bútore, midiya olar bútore nosine de manúic beci hom. Ene óile 10 zone sine de endilla uggwá manúic Abul Kasim ódiba. Hé uggwáre hon bolod guru uggwáye, hon fañça sole, hon kutta kuñre etek gorí hotá hoór, yían onorá sailé buzí faribá hon hoddúr takkar manúic de yían. Ó bolod gorur fua, tui aró hoó, mor báiyain, muúmikká zo, aró fúni so, ki ki hoiyé onorá arekká fúnile aró cár aró óibo. Aññí kilip arekká gorí, aññí ki, baikká baikká gorí onorá fúnai diba. Ar uggwá sáki za só. Bañdor za de, bañdor nile hoijja de fán gorí midiyat hotá hoó de bóle. Galore kikkirai mikkirai. Allah híde ikbar salle rahmot goró. Beci nuksan óiye midiyar duara. E báca yá Arkanor mazé thiki faijjé de uddá midiyar duara. Midiyar zoriya luksan no óibo né? Midiyaye tuáñrar maáre sudite no der. Tuáñrar maa boinore, maa ziyáindore sudi gorí oinno fuain ókkol biyaiye, Moge Bormaye. Midiya aiyóre ARSA tonzim bañdí gorí, Arkanottú ARSA tonzim gorí gorí, tuáñrar maa boinore sudite no der. Ek lombor, yíanolla bóli tuáñrar maattún héçar mazé hok beci ói giyói, yíanolla bóli tuáñrattú gom no lager. Hotá bazi ókkol bela noileyó, maáin no goríyo, ítare zendilla cíkka diya foré, héndilla gorí huá foré de mor báiyain. Ítar maye sóiyi gorí ítar bafottú zonom loiyóre ítare biyai de héndilla no de yíanolla bóli hotáre edún fakkáre huá foré de. Ítar sóiyi ek bafor zonom no. Íte bokkoijja ze hoó fokkor, ítar bokkor hoói no faribó, íte fokkoijja íte. Saudi Arobor meçe táki, alar fua, alar burar fua, bura eñça asé de magir fua, haré fun de hono óibo. Ítare tuáñra sóiyi insán uddú lage né ítare? Sule sale, ítar dari tari, fañça sol, fañça bormac uddú no lage? Alar fua, alar bura bormac. Tui hoçé Cákeror hotá dór nam dór. Cáker hoó de híba uggwá beci derir fura midiya goré de manúic. Híba uggwá Malaysiar mazé táke. Tóile añára beggúnor midiya ókkolor forisoy bái íba. Híba uggwá oinniya honikka goijjé de nái, oinniya hotá hoiyé de nái. Endilla uggwá maincóre íta etek gorér. Ó alar futa ala, tor hálot dahá de tui zoura de yían. Tor bidibit tor hotá loi, tor lora sora loi, tore funda di fuanor de lage, baade yó bura hálot ham gorí no fare, fundundi solo. Tui dhoóñr dhoóñr midiya ola ókkolore etek gorí gorí hotá hoór, yíanolla bóli añáttu de toré hoór de. Yá lasor gan hoóin de añár gaa sam zoille de yíanolla bóli. Yá arekkata fúniso, íta arekkatar mazé ki hoiyé de yían ekkán gorí soó. Báce aré yar age uggwá átiyar dil to Bormaye. Báce hontú átiyar kinne dini. Honikka sabot di faribá, báce honikka to átiyar kinne di híyan. Báce aré uggwá átiyar dil de hono fúrabolla dil de no. Híin da híin, aró híin dahái dahái hañdot loi loi Ruáingare zulum gorá baiyé de. Báce erata. Yá afúitta átiyar loi zodi Ruáingare zulum goijjé de óile, Ruáingare kotol goijjé de óile, Ruáingar maiyafuainore rep goijjé de óile, e báce ar fati. Ehón bóle Bormaye tarare átiyar der. Ar ehón bóle military ARSA re átiyar der, átiyar der tor mare sudibólla ri, tor mare sudibólla. Ó hálar fua hálar, bolodor fua bolod, tui ataiya fataiya ín haré hoós de? Ó mor báiyain, ó mor Ruáingga zati ókkol, eite buijjá ite, añárar Háfez Ataulla sábore hotá hoódde hondilla buijjó né? Yiánolla bóli añáttu fura hotáre tuli ana foijjé diya. Añárar Ataulla sábore, Háfez Ataulla sábore ze honíkiye zodi ki héndilla gat bazé de hotá hoiyé hoilé, añárar hoillat bazé. Tóile Itare Mog Bormar, itar mare, itar maziyóre, Mog Bormare sudiyóre ham no óiye de yíanolla bóli, aijja social mediar mazé aiyóre ARSA lla bóli añárar maa boin endore sudi no farer. Ite koumore buzá sadde. Ó bolod goru, fua bolod goru, tor maa boinore sudibólla tui sira gori Mog Bormare degóic na, héçe sira gori sudibo. Arkanor bútore zodi ke tákiyóre tor maa boin endore sudilé yó, ARSA ttu sura luwa foribó. Iín añára fura koumolla uthái di félla. Tui ezzon zodi ke Arkanor bácinda no óiti bóli, tor maa boin endore sudilé yó tará saá tákito, bólke añára oinno manúic di suda faitam. Buzí faijjó né? Ó hálar burá. Tor bafe zindigi bosór eçe kúla bile horon ma zindigi féla diyé. Hálar fua hála, hoçé giya sam dóri óre Saudi Arob zagar zomottu bicí boddo óiyon niki? Hálar fua hála, turáttun Islam dórmo mane barbar Islam dórmor bade dóde, tui Islam dórmor ki dahái faribi de? Tikka ekkán mazar diyé sen goi, Kiristan de din. Kiristan de tikka in. Hálar fua hálar bolod, tor dari asé né? Dari de dóla giya fañça dóla dari dóla giyói. Cári ke félaios. Bolod goru ba bolod goru. Islam dórmo mane de, Islam dórmo nobir ekkán torika óre mana foribó né, tui nobir ki torika manot de? Surma salam de, assalamu alaikum de hone zanos? E last amma er hoçé Ataullar ore zor goi. Tottú ar toddol beça tor foñsa gal híyan tottú Ataullar nam de tui gusól gorí zana no foribó. 70,000 bar kolma fori baade, tui de ekbar duibar kolma forile musolman no óbi. 70,000 bar fañs kolmare céki sóiyi gorí fori baade Islam dórmo, musolmanor dórmo góli baade Ataullar nam dóris. Ataulla hoó de íba hénde toddol moddol, toddol hénde sádharon manúic no. Allaye añárar lói íba Ruáingar torfóttu híro tuli diyé de. Tuáñra iín buzí no faro? Ó munafek ól, tuáñrar gaar rokto zettór mazé Moge sudi biyaiye toré. Ó wala, añárar age 48 mazé Moge maramari dile, hé tuáñra tor mare de Mog Bormaye sudde, military sudde. Hé tuáñra tui feçot óiyos. Tui hon sálor mazé tor mattú fusár gorí sás. Tor ma no tákile ate asór bidiyó tui fusár gorí sás. Hé thaimor mazé military tor mare sudi, tui mar feçot tui óiyos. Hé tolla tottú tolla fet furani beci. Mogor maze, militarir maze tottú fet fure kiya, tor ga jisim de hínor. Bolod gorur fua, tui zodi ki Islam dórmor maincé tore sudi biyaito buli, tui Islam dórmor honó ekkán maniti. Mujahidore support goriti, mujahidore support no gorot, yián dor hotá no. Tui zodi ki Islam dórmo buzot óite buli, tui Islam dórmor honó ekkán notija tor gar buzot dahá de, tore lade borbad dóil. Tor siyara surot tui ainat no sós, tuáñr góror mazé dhoóñr mikká aina nái. Aina mazé zaiyóre sás goi, mor siyara de sói sói borbad dóil ge farossán. Borgor fua, borgor. Acá gorí de, muúmikká zai, honó midiya olar nam no dóribi, honó ARSA tonzimor nam no dóribi. Uciyar gorí diya zar. Zodi ki yar baade yó hoiyé sén goilé, landa funda lan liri za foribó. Ehónor mazé hotá hoiyé de hín, hé dur belan loi zai no fare de, murubbi ókkolor, báiyain ókkolor beci mana asé. Hás gorí añáráre ze báiyain, ze murubbi ókkole sira gorí mana gorí aiccó, galali no goríbolloi, tuáñrattú át zor gorí hoi maf sai. Zettún foijjonto añáráre galali goríbo, ettún foijjonto añára nizam mari zai faijjum. Zettúnor mazé ARSA tonzim, ARSA tonzimor uore zaiboi, baade añárar ARSA tonzimor lidar Abu Ammar Ataullah, Háfez Ataullah sábor uore zaiboi, ettúnor mazé ar bordac gorí no fari. Acá gorí de munafek ókkole yó hétarar uore no zaiba, añára tuáñrar uore zaiyóre kessú hotá no hoiyum. Añára tuáñrar galali gorá no foribó, tuáñrare salam diya no foribó, tuáñrar salam lowa no foribó añárattún. Acá gorí de eddur loi buzái faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.